isesonwe niza alwazelwa ngadlula lwangisindisana Obabangi yabonga nangenhliziyo sengiyavuma ngithi wena ungumsindisi ngizokukhonza njalo uthando elizweni. Babe, silithando lwakho lusehamba lwasethwala lwasisinzisa lwasigcina saze saba kulo 2025 Oh Jesus. we Holy Week. What a paradox. Kwekuthi inkosi le Holy Week le week inkosi lapho kuthiwa it's a week of passion. Singena Sunday of passion. Livikile kuhlupheka kwakho. Itolo ngosi besicelebrate ungena kwakho eJerusalem ungena ngemvumiso. Kepha Nkosi kwenziwe yini lo mbhali wasikhumbuza ukuthi it's a week yekuhlupheka Sunday yokuhlupheka kwakho. Uhlupheka kanjani inkosi ube uphethelwe emasundvu undlalelwa impahla phansi uhamba kuhlatshelwa hosana kweliphezulu. This is a mystery to us. Besithi phela thile nkosi lena bekuyi coronation yakho, it's a great day of jubilation. Ngepha uthi lo mbhali umembulele iSunday yokuhlupheka kwakho. Baba bathi tela bakhulumako heavy is the head that weighs the crown. Ngesiswati sakithi kuthiwa nonale kabekwe lapha esikhundleni ubulewe. Simconza kahle lo mbhali. Simconza kahle. Ngonyama yomndeni kaJuda. Usithatha lo mbhali mase singene lapha kulendlu lesihlabele umhlabeleli sathi busisa lendlu Nkosi lesisonzela kuwo sisahlabela sagegeleta. Uthi lo mbhali wasonikelwa etandleni taPilato wamokharishwa wefika lapha kuHerodi wahlekiswa ngawe. Mbhali besihlabela hosana sosifakelani kule ngcinambi. Tindzaba takho tiyimistry Nkosi yezulu nemhlaba. Sime phambi kwakho sitithandazela ukuthi simbulelile timfihlakalo temzulu. Kuba siticonze kuze Nkosi nathi njengalo mbhali waseFilippo sitothandaza lo mthandazo sikunye sikuphokophele ukuthi simukele umhomelo wekuphila kwaphakathi. Lona umthandazo wethu lokhu Nkosi sicelo sethu ukuthi sifike etinyaweni takho when all is said and done. It's our prayer, oh God, this wonderful morning. Help us, Lord. Without you, never sihambe lendlela.
Without you, God, we are absolutely nothing. And we can do absolutely nothing. We are powerless. Because sihawukele. Wena ungemandla ethu. Ukuconza kwethu. Ulwati lwethu. Sikunika lithuba siyakubonga. Sikwethembile wena lowethembisile. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen and amen. Hallelujah. Yathi this morning bazalwane nginikwa livi ngisathandaza ngihlela ticelo tami nami lapha phasi bazalwane la ngimangalisa lelivi lithi lelivi lethi indlebeni tami angikhumbule ukuthi Jesu asahamba emhlabeni beka approachwa noma kwakuta kuye luhlobo lwebantu lolihlukene kabili. Amen. Lolu lwaluta itoqela lusito luhluphekile lugenuine. Lolu lwaluta litothatha litofuna umbuso wezulu litokuva tindzaba letimnanzi lohlobo lolu laligenuine lohlobo lolu lalitimisele lohlobo lolu lalifuna lalithokotela lalijabulela kuhamba njani kuta kuJesu. Amen. Siyavumelana. Siyalwati futhi. Amen. Sekuleli hlobo bazalwane lesibili. Lohlobo lolu lalita kuJesu litomoka. Litohlekisa naye. Litomdiscourage. Litomchwensa. Litomendela phansi. Water his good works down. In fact, lo hlobo lolu lalita Jesu tomcrusha. Phela ngilo lo hlobo lolu bazalwane libuke lite ngema bad intentions. Lo hlobo lolu ngilo leli sesingena kulo kulelifiki lelambethela lagcina selimbethela. Ngoba it's amazing mfundisi wami Sathane uyabona uma uhabarisha into lembi enhlitweni yakho uyagcina kunikile lithuba lekuthi wendele into lembi. Lamhlabeni angwathi lomhlaba kusunana. Lento lembi nje waqala wayi-entertainer la enhlitweni yakho. Lithuba lonke liyadekwa litafula kuswena usaluyenda lento lembi. Ngihlobo losibili. Lehlobo laluta kuto challenge Jesu. Sonke isikhathi. Lalita litobuta Jesu. Okay, leminye imibuzo yabo umfundisi yawo lasisita kakhulu umbuta Jesu. Ngoba lalita litombuta litomtrapper. Not that lifuna imphendvulo baba. Ligenuine, linemibuzo senkosi lokwende kanjani. Ngoba nami ngake ngafunda iBhayibheli ngabuta ngathi Nkosi. Uthi Mose ungubani wena? Ithi imphendvulo nginguye lo nguye. Uma ngiqala ukufunda leli verse leli ngitifundzela mfundisi ngambangala ngathi Nkosi lo mfundisi obubuta genuinely wona somphendvulelani kabi. Umchonselana uthi nguye lo nguye imphendvulo lela ayikhulumi le mphendvulo. Ngamanga lamhla ngirivilelo. Kuthi nje uNkulunkulu bikasho ukuthini nguye lo nguye. Imphendvulo vele ngoba Jesu mombutako nombuta ngokumxhwayisa noma imphendvulo dayithola. Nako njena kumangisa khona. Now kuleti hlobo letimbili tebantu letatita kuJesu ngimangaliswa ireaction yaJesu. Totimbili letihlobo kude Jesu lapho bekaphinzisela khona ati lokunayi ihlobo lesibili kude Jesu lapho aphinzisela khona kude Jesu lapho atiqosha khona.
Jesu bekade entertainer. Jesu bekade nika imphendvulo lebe bambuta bona. 99.99% Jesu bekabanika ini imphendvulo. Ithi le nkulumo yami ngidibutela lezulu yeJesu kanjani? Phela mina bengibheke ukuthi utawunakala lapha. Uhambe nalabahamba. Uyekele labanjani. Kosho thishela fundzisi. Amen. No, bonke bekabanika attention. Futhi bonke bekabaphendula. Bonke, in other words, bonke bebatfola lebakudingako. Bonke bebenza njani mzalwane? Bebathola labathi. Ase demonstrate phela. Matthew 12. Asesifunze Matthew 12. Sengivulile. Yes, starting verse 38. Thank you, Jesus. Verse 38. Base bayaphendula labanye baFarisi. Letati temthetho bathi, mfundisi, besithandza kubona sibonakaliso leseniwe nguwe. Uyathi Jesu sotendile timbona, akatendi nje sitibonakaliso. Akatendi nembi kwabo. Gotcha, that still not satisfied. Basi yeye mfundisi. Sifuna sibonakaliso thina. Sifuna ini? Ngoba simanga thina abantu uJesu sendela timanga koJesu lo kasi sifuna asibonge. Kwangathi Jesu kudeleka kwentile. Mina ke bengawubheka ukuthi Jesu kabaphendvula athi njobe sengende konke angangiboni mangiphilisa abantu. Angangiboni mangivusa abantu bobani hayi bani bobani. Lendvodza nayibeyilele lapha for 38 years anga yathi ngivangele mfundza ngiluka 13 kuthi kwefika umfati wagula waze wagobana ngoba khona kula lonjela gula umuntu azagobana kokotela for 22 years umfati agula lithi Jesu wambona wambida wamphilisa. Jesu akasho njalo mzalwane uma basibafuna kubona tibonakaliso. Ngithi Jesu totimbili letinhlobo tegroup beka ansarisha atinika ticelo tato ngalamanye magama. Bekatinika ini? Nombuzo sifuna kubona sibonakaliso. Akasho Jesu ukuthi sengisendile. Ngisende embikweni. Kunemuntu kwavulwa liphahla. Akazange Jesu akuthi lo sengisebene kangaka. Yini okulesifuna ukubona lo muntu kwalo. Kodwa lesiye the answer. Epha yena waphendula wathi, situkulwane lesibi nalesiniphikayo. Ngekungethembeki kuNkulunkulu. Sifuna sibonakaliso. Kepha singeke sisithole ngisho nasinye. Ngaphandle kwaleso sibonakaliso. Uma kathi umuntu ngaphandle akasho ukuthi ndakunika. Akafaki full stop Jesu uthi kepha neke nisifole ngisho nasinye. Uthi ngaphandle except meaning sikhona sibonakalisi bendanika sona. Bathothela ini labantu lababi la. Bantu lababi la. Ngile group yesibili. Muve phela Jesu sitokulwane senjani lesingiphikako. Ngilo hlobo lolulo. Kepha uthi Jesu ungithi kude ngishona ngaphandle meaning sikhona nendanika sona. Ngisiphi lesibonakaliso leka uyathi ngiyamthanda Jesu uma ngimangele kakhulu bazana. Wathi Jesu you want to see a sign?
I've got a sign for you, and that is the son of John. Sikhona sibonakaliso lenginika sona saJona. Uyathi mzalwane labantu lesibonakaliso lebefuna kusibona sasesikhashana. Wathi Jesu, no, I've got a great sign, a sign everlasting. Not only for you, this sign is going to benefit the entire world. And this is the son of Jonah. What is the son of Jonah? The sign of Jonah. The sign of Jonah is the death of Christ. Njenga Jonah lekahlale emathunjini emhlaba emalanga lamathathu wase ukhafulelwe egwini lolwandle, kanjalo nendvodzana yemuntu itawushona emajujwini ekufa emalanga lesithathu itawuvuka. The resurrection sign was given to this company. Leya yibhede ite kuJesu imkrasha, imkhwensa, immokarisha, iwaterisha, everything they went down. God Jesus gave them the greatest sign. They wanted a sign. They got a sign because not a single person legeta kuJesu noma ngeta ngamaphi ama intentions lekaneka kuthole lokuleka kuqela. Yemzalwane, uyayibona into enzaba kuthi uma Jesu anika abantu lababi lokule baqelako kangakanani wena losothi tenkosi tonokali ngiyatishiya nginamathela kuwe nginkonkoloshela kuwe ngihlukene nesono. How much more neke na uphendvule kakhulu a double portion umthandazo wakho. Nithi mine board groups bebathola bathi besifuna a sign. Uthi Jesu, no, I'm not going to give you a sign. Nganeke nende li sign le temporal. I'm going to give you the everlasting sign letangeni embusweni wababi. And that is the sign of John. That is his death and that is his resurrection. Uyathi mfundisi abaningi bakhulume bathi the Old Testament, the New Testament ireflecta lokwake kwenteka ngale ku-Old Testament. Lo Jonah uNkulunkulu uma kamfaka lapha esiswini senhlanti ihambe utsithi ngibete kufa phansi emathunjini emhlaba tangigegeletela lezulu lamthatha ngale nhlanti layo 3 days. On the 3rd day lamkhafulela nakhunjeni kwakuyisayini ukukhona lekatakufa ayemajukuju down in the bottomless pit afike khona athathe tikhiya emandla nemuke esathane aqubuke nawo anyuke kwendelwe thina nawo singatuhluleka kule ndlela sitohamba size sifike ekhaya ezulwini. They got the best. Le group le. How much more thina nawo? Uma sihlala kulobungqwele sithandaza sicela lokuthite kuba sithe kuba they came to Jesus, and what did Jesus do? He honored them. What did he do? Jesus udeleka ku asesifunze verse John 6. John 6. Why, oh Lord, when bonke bandlu bobanika lebakucelako bathatha isign yabanike isign akunamzaba ngisithi inhlitiyo yabo tonakele kanjani. Uyabona nje mfundisi, singabosho ukuthi labantu laba labathandazela abantu uyabona ukuthi baneligqobo lebhizinisi, singabosho ukuthi bathwele ngoba kade uNkulunkulu tocela uNkulunkulu takunika uNkulunkulu takunika uyanika na godwethu uthi tengibabe phela nasicela
10. Usithi ngibaba ngisicela, ngiba navula John 6. Awuthi ngivule la. Sibavanisa sabo bathunga abantu. Bathandazele abantu bacela. Bende njani? Sinesuke siqaba nje siNkulunkulu, utawunika abantu abangcwele, uNkulunkulu uyabanika abantu. It's a fact. Bathi inzabe seniphela nzaba. Kuthi lo mbuso siwulungisele yini? Lo wasekhaya ezulwini. Phela bevela abantu Nkosi, ngavusa nabafile ngegama lakho, vele bavuka. Lebe bangaboni emehlo vele bavule ngegama lakhe vele. Batabe baqinisile labantu bayi sibatabe bakhulume bahamba. Nkulunkulu akade ephikisa sicela nendawo uphiwe. Angeke asiphikise. Amen. Uyabona Nkulunkulu akasebenzi njengami nawe. John 6:37. Konke langipha kona babe utawutakini. Lo tako kini angeke. Lo tako kini bebangethi Jesu labantu. Labafarisi. Labalapha mokharisha. Bebangethi kuye imbazalwane. Bebeta kuwe. Bazalwane bakhana ukuphendula. Ningalifunze ivesi asifunzeni kanye kanye. Sihamba kanye kanye. Nebe senjalo funzani ucitsi. Bebangethi konke lokutakimi mina ngenda njani. Lokutako kimi mina anginenge ngende njani. Konke langipha kona babe utawutakini. Lo tako kimi angeke ngimlahlele ngapha. Bendeni baParis. Better cheers. Give us a sign. Give us a sign. And what do they get? Didn't they get a sign? It's just a sign is there. I'm giving you the greatest sign. The sign of joy. The sign of joy. The sign of joy. The sign of joy. That is what you're going to get. Isn't that the greatest sign? It is the, if we can put it in English, it is the sign. And they got the best. How can they get the best? These people are no. I'll give them what I must keep a promise to my words. Because I came, because I came not to do my own will. I came to do the will of my Father. Yalona nongithumile. Isho la ngaphansi kwale verse 37 lesifunza. Amen. Hallelujah. Jesus. Ngithi mina niyambona lo God lesemoship akho. Niyambona lo God lesemoship akho. Niyambona yini? Uma anika abantu lekathini abantu lababi wakubanika the sign of joy. Uthi mina wonke umuntu lotaki angilahleli ngaphandle. Uyakufundisa ngiyamangaliswe indzaba yana kunjani uNicodemus. Uyabona mina kube bengijesu bendathena uNicodemus ubona ukuthi ngcono utekime ngebumnyama ukuze abantu bayakade ubona. Uyanyenyela. No, not Jesus. Jesus was just happy ukuthi John nakunjana Nicodemus utekuwe. Waseka uyathi
ngiyithi uyabona mfundisi lenzaba le conversation between Nicodemus naye ngingashumayela ngayo kuyophela inyanga yonke ngoba Jesu wambula uyabona Jesu wambula ihlakalo telizulu kulo yamuntu yathi buta ngasebuta kuebusuku wakunyenyela kanjani wonke lo take angilahleli ngaphakathi ya Jesu lomfazi wambulela imfihlakalo bazana nosi umoya uma ngangena kuleyo nzaba le it's a mystery umoya uhusha asuwathi uthi uphuma kodwa uyahusha wakumihlakalo mningane babhathisa ngemlilo kwatshelwa umuntu lekanyenyile kwatshelwa phela zange Jesu athweni nemahloni nami ngakusika kahle nebe namkhothela lena ngane emahloni nami ngiyawa nemahloni baba hayi ngekho lapho Jesu uthi nje utekile akunanzaba isikhathi akunanzaba nekunyenyile nethi bafihlele ema colleagues abo phela was a member of the St Hendrins licoco Jesu wabulela ihlakalo bazalwane letinkulu livesi lesingimangala livesi lesafundiswa lona ku Sunday school sekancane for God so loved the world such that he gave his only litholakala kule nkulumo ya Jesu bana Nicodemus uma inaka le conversation ineba mysteries Jesu lithi futhi ngakho timbulele lo mfulekete kuwanyenya abhaqelela abanye kwena hayi he has come to me he has what wonke lo takile nene ngindahlela phakathi how just laba babe ma bed in chances batafuna nje abatakuthola ekhathi selveni Shona mbamba phela ngoba kude kuDutchess ngithi mina how much more how much more ngiyo ngithanda le ndvodzana ilahloko mfundisi lenzibelo ndvodzana le yakhulunywa kuJesu seyikwatile le lenzana uyithi baba wabo uyathi lo nkulunkulu akasho sendvodzana kanye nemona usahabharisha imihubhulu so lemona nje simendelele ndona takho internet no my son you have always been with me know one thing that everything that belongs to me is yours wathola yini zaba yebabe uthathe konke loya nje uthole inakhonjana elikhuluphele esibayeni loya uthole itafula sekandlaleli celebration asiva kuthi thereafter wathola othi khona lekathole konke nginambe kasola naye futhi nangalelo langa bekabuye emasimini kuyawusebenza ngoba uyabona kumnanzi kuhlala kule kingdom uthola netimvo longaticeli zange this elder son athi babe ngiphe lonke ilifa lakho wabe sewuyaphiwa mbade I'm encouraging umuntu ukuthi ungahlale sonweni uthembe ukuthi ngoba uthola labane sona bayolibona umbuso wezulu akungena itoni ekhaya embusweni wezulu phela kwekuthi umhlale ngaphandle kwesono uze uthola impilo yaphakathi impilo yenhlokomo impilo yenjabulo ngithi two groups came to Jesus kutena yinye namunye kulama two groups angazange athole impendulo yesicelo sakhe. That is how much this God loves us.
Lutshathando lwaNkulunkulu lubanti lujulile luyamangalisa. Athanze aze athanze ngishodoni. Alubonakaliselo luthando ngokuthi ente njani. Asendele sonke ngekufa. Asendele sonke ngekufa. Amen. Yesu abaxoshile labantu batofundisayo. Futhi wena amasayensi wendile mbamba idla. Uwende embi kwakho labanye bawabonile abanye befe ngawo. Because they want a sign. There is the greatest sign that I'm going to give them. Uyakuzalwane ngisathi zindlangaleni zaba ngikufika kimi useJesu is eJerusalem ngiyibona eJerusalem mangahleleni zaba ngoba irivele ke ukulena kunjani kuthi Jesu wafela eJerusalem. Jesu ukhetha njani kuyofela eJerusalem? Asengithi nje Jesu ekufeni kwakhe uthi umbhali wa Isaiah 53 verse 27 asawumvula uthi njengemvu verse 7 njengemvu waya ekufeni Jesu njengemvu letawuhlatshwa yapinza yathula embi kwebagundi bayo akuzange emlonyeni wakhe kuphumela linye lelibolile waba timid wapinza wavuma wasethwala siphambano wavuma khafunelwa wavuma kushaywa wavuma kugcatshwabulwa lo Jesu lona where is that taking place enza when yaseje nebengicabanga sithi aba mhlambe lapha ngaseGalile mfundisi yabona lapha bitha khona abo Petru basheshe bamnanzela abatshengisela uthando ngoba that is the highest point of love Jesu bekayitshengisa emhlabeni ngalokuvuma kufa. Afunze lo Matthew 23 verse 37 ambambe lona kunjani ubani lo Isaiah somfunza lo Isaiah sifunza lo Matthew into ohlala ndo Yahlulwa kodwa izange uvule umlomo wayo yaba njengezinyane lemvu eliswa okuhlathweni nanjengemvu lebenzile embi kwabaguli bayo nayo ayizange uvule umlomo wayo. Lithuna nayo labalelwa kuphi? Funza lapha. Mtshela mfundisi kusafunza verse 1. Mtshela. Babeka lithuna layo nalaba. Yaba kanye nalaba njinile ekufeni kwayo. Nokho yayingazange yende kudlovu. Ayingazange sekende kudlovu. Yeah, Jesus, why do you choose Jerusalem? Why not Galilee, by the shores of Galilee? Where bantu bebakholwa khona ngoba Jesu kuthiwa nje ama miracles akhe lamaningi lapha kuma shores of Galilee. Why not that place? Why do you go to Funza in Jerusalem? Verse 37. Bam. Verse 37. Matthew 23. Funza fast. Jerusalem, wena lo bulala abaprofeti ubagcobe ngematshe bafunjwe kuwe kangakanani Wena lo bulala abaprofeti ubagcobe ngematshe labafunjwe kuwe Man. Ngabe yasimakathi. Man. Awufunze futhi. Funza. Jerusalem. Uyathuma ufunza Swati ubothatha amagama nga 2. Jerusalem. Yeah.
wena lokubulala abaprofethi ubagcobe ngematshe labathunywe kuwe ukangaka wena Jerusalema. Niyibona iJerusalema singcwele kanjani? Niyibona iJerusalema siyonakele kanjani? Jerusalema kusho ngamagama Jesu la. Umemethi Jerusalema. Jerusalema. Wena lobulala abaprofeti. Ugobe kunale version khona lo umbhala kumpostoli emfundisi. Ubhala ukuthi ugobe ngematshe tithunywa taNkulunkulu. Ngiyabona lokho. Ugoba ngematshe tithunywa taNkulunkulu, ubulala abaprofeti. Sekukangakanani ngifisa, nginezile, ngineshisekelo yekukufukamela, yekukusinzisa, yekukuphephisa esihogweni lesithathu. Ebhutshisweni kwaphakathi. Wathi Jesu angihambe ngiyotshengisa ngikhethe iJerusalema ngiyotshengisa uthando lwami lolubanti ngibe njenge kwebakundi bayo wakhetha iJerusalema ngithi mina bengawukhetha lapha eGalile ukuthi nisebenze kahle bantu laba around the seashores of the Sea of Galilee nisebenze kahle. My 3-year tenure nginani ningendele kahle. Akuzange nje kube inkinga kuPetro ngashiya emanethi abo banabo Andrew ngespeed lesikhulu bawashiya bamlandzela Jesu. Where were they? In the shores of Galilee. Mina bengiyawukhetha yona ngibonakalise sengitibongela ngiphalele imivimba la emihlane nalesihlazo embi kwabo. Kepha athi Jesu asengene eJerusalema lapho bangangifuni khona ngiyobatshengisa uthando lwami olukhulu kangaka ngifele khona hayi just kufa kepha ngibabonise luthando lwami. Wambona umhlolo umuntu afabulawa netigelekeqe ngithite lapha esiphambanweni bekungayi bantu bema-robberies bamameda bani bekuya abantu who had committed the highest crime in the land, and that is the crime of treason, ekuketula umbuso waseRoma. Bebamixwe esiphambanweni. Amen. Bebamixwa kuphi? Bebamixwe esiphambanweni. Ingayimasela lapha. Banguya abantu belithuthuva. It's just that balaba kulo thuthuva bawabo wabe sesoba nemeda charge. Kule political crime yakhe lebeka ikomithile wabe sesoba nenakhunjana. Nemameda in the process. Wabenza ngithi no wawubona umhlobo asuke Jesu aphilise lo munye wabo khona lebekamgwaza na nkunja ingadi ijobhe engadi yafika yavula liso. Hawu Jesu kanjani uphilisa njalo lo mvusa abhlungu nisalisizini sanakho nje. Hayi, I'm showing my love. I'm showing my love. Bathi ngithanda imbolo yini abantu baseGalile lapha eGalile. Siwa Jesu wasoyabonakala. Tshela bafunzi ba Maria Magdala. Tshela bafunzi bami sitawuhlangana eGalile ngivukile wavukela eGalile. Yeah. Shiya lelithona belapha gijimela eGalile.
uthi umbhali lomunye wabonakala sekahamba etitaladini taseGalile netindimbane lebekavuke nato ekufeni ngoba lengaphasi wafika wahlanyela washumayela umbuso wababe bawumkholwa lebe bangazange sebake beve ngawo asuqubuka nawo wasesehamba etitaladini taseGalile nende kahle abantu baseGalile kodwa uthando lolukhulu ubonakala sibantu lababi. This is the Christ that we worship. Nithi hlale bungqolene uqele ticelo takho wadi ukuthi lo God is sure to answer them. If he answered for those who had bad intentions, who came and he knew that they were going to eventually nail him on the cross, how much more wena lo thembekile kuye akana kwendela yini lokungetuka kwalokuqelile njengalo le firstborn son yakhabo ndvodzana yolahlelo njengalabantu balapha eGalile lebamhonorisha kangaka wasewenda uvuke they saw him. Kuma sisho saseGalile phela Jesu sowuvukile bantwana kudlani nako yini suddenly babona umlilo wasala izulu kwendeni wabani abaseGalile seashores of Galilee they honor Jesus before his death and after his resurrection. Banvana nako inkudla. What a beautiful question. Ngoba kudla kwasekulungisiwe lapha inhlanzi seyosiwe wena isemnanzi nakathe. Praise God. Jesus. Hallelujah.